Hola, ¿cómo están? Hoy día traigo otro producto que encontré en el supermercado. Es raro. Encontré esto, pues yo ya lo había visto hace rato, pero nunca me los quise comprar porque los vendían de formato de 1 kilo, donde el señor que yo le voy a comprar cosas. Trae puros dulces, productos muy antiguos, como los que uno comía con infancia, como retro dulces nuevos. Pensé que eran nuevos, pero dije que raro. Nunca lo vi, capaz que son antiguos de cuando nosotros en la infancia, pero dije, no recuerdo mucho, sabía que Bon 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 sacaba muchos productos plata rellenos sabor a Bon Bon Bon. Vamos a probarlo porque en verdad me causa curiosidad. Lo vamos a abrir, chocolate así como estilo Orly, y vamos a probarlo. Buenísimo. En verdad es como es el Bon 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 del rojo, el típico, no el rosado, es muy rico porque es como semi amargo. El relleno del Bon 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 es como en verdad comerte un Bon Bon Bon, un koyak, da líquido. Perfecto. 100% el sabor que cumple, así que 10 de 10 de una. Me costó 1300 parece. Así que aprobadísimo. La lleva Bon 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 como siempre. Nos vemos en otro video. Adiós. Bye.